Nous sommes au 16 septembre 2024. Ben, c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver en tout cas cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Les travaux de la première réunion des ministres des Affaires étrangères de la Confédération des États du Sahel, AES, se sont ouverts ce matin à Bamako, au Mali. Le ministre malien des Affaires étrangères, Abdoulaye Diop, a, dans son discours d'ouverture, déclaré que la création de l'AES a bouleversé l'échiquier géopolitique de la région du Sahel, mais également du continent africain et ailleurs. Il a poursuivi en affirmant que la vision des trois chefs d'État ne souffre d'aucune ambiguïté car les trois pays ne subissent plus de dictature. Le ministre malien des Affaires étrangères a poursuivi en affirmant que la Confédération de l'AES renforce l'engagement à faire de notre zone une zone de confort habituel pour justement mutualiser et orienter nos énergies et nos ressources vers des actions concrètes qui ont un impact sur les populations. Après donc Bamako, retour à Ouagadougou et nous parlons donc du ministre de la Défense, le général Kassoum Koulibaly, qui a rendu une visite le samedi dernier aux forces vives de la région du plateau central. Il a invité les forces vives à jouer leur partition pour que chacun puisse vivre dans un espace sécurisé. Selon donc le général Kassoum Koulibaly, l'essentiel, c'est que nous puissions vivre dans un espace sécurisé pour tout le monde et chacun doit jouer son rôle. Il a aussi affirmé, je cite, «Nous avons pris une voie de souveraineté qui ne plaît pas et qui ne plaira pas. Nous sommes dans un pays où l'on doit dire qu'on est fier d'être burkinabé, alors on doit l'assumer.» Fin de citation. Le ministre en charge de la Défense a conclu en disant que quel que soit ce qui arrive, nous devons nous rassembler autour de l'essentiel. Avant donc de refermer ce flash d'information, sachez donc qu'au Nigeria, un bateau qui transportait des agriculteurs a chaviré dans le nord-ouest du pays, entraînant la noyade d'au moins 40 personnes. L'annonce a été faite hier par le président Bola Tinubu. Selon le porte-parole de la police de Zamfara, cinq personnes ont été sauvées. L'accident s'est produit alors que les agriculteurs tentaient de rejoindre leur terre. Le président a promis de soutenir leurs victimes. Ces agriculteurs empruntaient régulièrement le passage pour vendre leurs produits sur les différents marchés. C'est tout pour ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Mais ne quittez pas le Flash Info Amoureux dans une présentation signée Sidiki. 7 TV yɛlba pʋʋs la bal kʋsgo tɩ ba koesa wakat la wotone d na n dɩka sẽn bɛ nug n pʋɩ ne yaa d na wilgame Burkina Faso, Mali la Niger sẽn na n taaba n maan tigs kẽng ninga maan sul kẽng ninga tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ AES. Ade tẽmsã tãab bãmb minsi dãmb sẽn gete sã n ne bãmb tẽmsa la tɩ zems zoora yelle ad yibeoog n daara ad paka sã ne tʋʋmde la tʋʋmda yaa bãmb soolmã meng la tʋʋmda sẽn pak wotone wã tɩ Mali minsi ning sẽn geta Mali la tɩ zems zoora yelle Abdoulaye Diop b sẽn na n pak tʋʋmda wotona b zẽka koɛɛba la n wilgi tɩ sã ne AES sẽn doga a yaa bũmbu neb sãnda sẽn da pa tẽede a yaa bũmbu tõnd ninsab la zamana ka ne neb sẽn da pa rat n kõ sɩda la rũndã rũndã yaa me tɩ d sã n ges wa tẽmsã tãabã na kẽndra lim lim pa bɩ a pʋgẽ fãa kepi yaa fasi tẽmsã tãabã wotone ned pa le tẽ modg tɩ beene yaa me tɩ tẽmsã tãabã a lebga zĩiga nik-kam fãa sẽn sɩd bãng t'a be tẽng pʋgẽ la tẽmsã tãabã me leb n yaa zĩig sẽn wa n tɩ yɩɩda sẽn na namsa sẽn tʋmde sẽn na yelẽ tɩ tõog n kẽng taoor wotone b kell n kẽnga taoor n wilgi tɩ AES pʋga nin-buiida tẽmsã taoor dãmba d modg n naag taaba tɩ nebã sẽn pa tẽed tɩ tõe n maana bõe ninga bɩ b wa miki tɩ d yõsga zĩ-kãnga n wa n tɩ yɩɩda d sulg n kelg taaba d tʋm tẽmsã na kẽng taoore d lagem taaba zab ne tõsb wẽnsa n kɩt tɩ AES lebg zĩiga ned fãa sẽn na n be yɩ t'a volem tara t'a rat n wa zĩnd wotone gelle ministra tɩ n baasa koeesã pʋgẽ wilg tɩ bãmb pʋʋda sã ne AES tẽmsã nin-buiid fãa sẽn naag taab n sɩd wʋme la bãngba tɩ nanamsã sẽn tʋmda yaa sẽn na yel n kẽnga taoore dɩl yaa bãmb soolem wã la tʋmda pak yã tɩ koeesã wotone d sẽn da zɩkd n taasd yãmba. Wakat kãngã tɩ na wilgame tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta sodaasã yelle, général Kassoum Coulibaly, ade kẽng bãmb kẽnga sã ne Plateau Central la pʋgẽ tɩ kaagba b sẽn ta beene wã yaa tɩ boola Plateau Central la nin-buiido tɩ na taab n tõog n zabe la fẽna lebga Burkina Faso. Général Kassoum Coulibaly sẽn wilgame tɩ rũndã bõe ning sẽn paag tõnda yaa tɩ ned fãa tõog n saka to, ned fãa tõog n kõ to sugre b zẽka koees n wilgdẽ. Mam datame tɩ yãmb bãnge tɩ tẽngã taoor dãmba ra tɩ yaa yãmb nanam la wotone sẽn dɩk sora yaa sẽn na yel n tõoge tɩ laafɩ leb n wa baa sãn pa noomã neb sãn dat b bɛ yɩng n dat sãame yaa me tɩ yãmb nin-buiidã bãnge tɩ yãmb ne tẽngã taoor dãmb segrame n mobg taaba sẽn na yɩlẽ tɩ ned fãa sũur yɩ noogo, tɩ ned fãa tõog zĩndi a ne laafɩ. Yaa wotone la koees min ratẽ tɩ zẽgs beene wotone wa wilg tɩ baa ne sẽn wa ya bõe ning fãa d bãng tɩ Burkina Faso wa yaa yembre ba yir pa lobg ne kugri lobgda ne tãnda ko bɩ ned fãa tõoge n koglg ba yira tɩ b ra wa tika n sãam ye. Zabra kiba koeesa baasda Nigeria tɩ na wilgame tɩ beene yaa sũ-sãamã koeese yaa bato a yembre la ka koaadb ra kẽ wotone n na n pɩʋʋge la sababa sẽn maan wotone wã bato wã lɩɩme tɩ yaa neb sõor sẽn na n ta ne 40 la sẽn pa sã ne koomã pʋgẽ wã neb sõor me sẽn na n ta a nu wotone la b tõoge n sõng tɩ b paam n yi wotone. Yaa wotone la koɛɛ sẽn yit na zakẽ wã président Bola Tinubu ya bãmb meng yiis koɛɛga b toore la wilgd n bala tɩ b kengra nebã pelse b pʋʋsda kiidbã raoodb la b zop rãmbã b leb n kẽnga taoor n wilgi tɩ bãmb me na n maana pãng sẽn tõe n na yɩl n tõoge n yãasã ne neb na nis zak rãmba sẽn paam sababa wotone wã. Yaa d wilgame tɩ bato wã sẽn tũ zĩ ning loga yaa me tɩ ka koadbã tũuda so-kãng wakat buud fãa n loodẽ yaa sababa n ta tɩ paama tɩ d kotẽ n kõ Nigeria tẽnga taoor dãmbã tɩ wẽnd yoalsba. Saban TV getba d pʋʋse la baar kʋsgo kiba koeesa sẽn na be nugu tɩ tõnd dɩk n taase la woto leb n kõ tɩ la wakat to kiba wa taab yɛsa.